kɔak dee dhor. Te mɛn thil ran walɛ ŋu kiɛ juey. Pälä rɔɔdɛ piny nɛ mɛ jɛn tin dap dee. Wa. Go̱rä ni bi juey gua̱a̱. A kä la mi a tic piny ni guey ja ji̱ dɛ. Nɛ mɛ ni thilɛ rɛp ɛn go̱rä ni bi dundun bi mal thok. Wa. Kɛ yi luɔrɛ. Tää ba riɛmdun ba ka̱n. Kä bia wä gua̱c cuɔ̱ɔ̱ŋ bia cu bia kun ba cu kun bä tɛm. Riɛm ca bok kɔ. Ey, ca bok kɔ. Bia nööŋ cu. Cu. Kä ta̱a̱ ci nɛ jek, yɛn thilɛ yɛ riɛm. Ala pua̱nykun puɔl. Duno riɛmdun guacɛ. Tɛ bä yɛ moc kɛ wal, ti bia wä mat kɛ kɔr pɛn da̱ŋ rɛw, rɛwdɛ bä yɛ moc kɛ tum. Kä tɔ̱tɔ̱ ni kɛn diaal, go̱o̱rkɛ yio̱w ti 150,000. Gɔaa lɔ̱ŋ dɔktor, kä mi ci lar jueydan tekɛ nɛy ɛ ci jek kä ca gɔaa. Mi ci jek jueydan tekɛ nɛy ɛ kuany riɛmdan. Kä bi nɛy luäŋ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bi nɛy rialikä bi nɛy dak. Dämaar, kä dee a gɔaa lɔ̱ŋ. Duno riɛk kɛl. Ɛ yio̱w dee kualɛ ci ku lar 150,000. Ci nɛy kɛ bi luäŋ a jek. Yio̱w dee tekɛ nɛy, yio̱w dee tɔt ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kɛl yio̱w dee ti, ta̱a̱ kɛ yio̱w dee 190,000. Mi di nɛy luäk kɛ, jɛ dee kulɛ kui̱c. Gɔaa, ŋuanä kɛ yio̱w tɔn duno tha̱a̱ŋ yio̱w ni bia kɛ wä rɛw. Ba yɛ ka̱m tha̱a̱ŋ wal, duno yio̱w rɛwdiɛn mi cia wä nööŋ, a yɛ kulɛ ben ka̱m wal kun diaal. Kä gɔaa, kä bakɛ jiɛn, ɛn mi ci nɛy tha̱a̱ŋ yio̱w ni kɔ kiɛ mi nɛy kɛ lɛ wä jek, bakɛ lɛ wä ben. Gɔaa. Ɛ tɛ yio̱w kɔ diaal, cikɛ rɔ. Ɛn cieŋ lɛ rɔ lɛ nɛn kɛ yio̱w mi, kiɛ wal la ni ŋu. Bɛ kuɔmɛ na dɔ̱ŋ cɛ gua̱a̱r dan cɛ yio̱w ku jek thi̱n. Ɛn i̱ gua̱a̱r dɛ to̱r. Gɔaa, malɛ ben ko juey mi cɛ ko̱r ni la jiɛk. Dee pa̱nykun dee kɛ ya. Kä gɔaa lɔ̱ŋ. Malɛ luny jɔk mi cia yio̱w dɔ̱ŋ mi cia malɛ. Gɔaa ɛn ci lɔc tɛth. Gɔaa, thilɛ. Bakɛ luny jɔk. Kɛ tinɛ. Ɛn i̱ bikɛ kɛp, bakɛ tha̱a̱ŋ kiɛn bakɛ kɛ la wä buɔl. Gɔaa, tɛ ba yɛ ka̱m tha̱a̱ŋ wal. Duno ɛn bä pɛlɛ. Mi go̱r wä dee yɛn mal ben. Ti wanɛ kɛ China ni thɔŋ mi. Bakɔ wä go̱r ni wä. Wa lɛt kuën. Bakɔ wä go̱r mi bikɛ ka̱m ni puc kɛn wal dɔ̱nɛ. Kɛ go̱r yɛn wä bi juɔcdun gɔaa, mal ben. Gɔaa lɔ̱ŋ dɔktor. Gɔaa ba yɛ ka̱m tha̱a̱ŋ wal. Gɔaa lɔ̱ŋ gɔaa. Gɔaa ni jian. Na kuɛ. Ɛ jɛn ruac ji̱ liŋ. Ɛn ba wä. Ti kɛ tha̱a̱ŋ wal. Kɛ tha̱a̱ŋ wal. Tha̱a̱ŋ kiɛn bi yɛn kɛ bä do̱r. Bi yɛn kɛ bä do̱r. Kuak la math di, wala jɛn ca guar thinɛ. Jɛn ca guar jɔr ɛmɛ. Jɛn ɛmɔnɛ. Kɛl kɛ run nɔn kɛl kɛ nhiam. Wä ni kun la rɛw. Aye, wä ca guar, mɛn ba kuɔ math. Kuoth dhɔ̱ŋ bɛ kɔn ku liɛc ɛ juak ɛmɔ. Bɛ lual diaal ci kɔn ɛ ku jɛl, ci kɔn kɛ jɛl cɛ ti dan cɛ tɛm. Ti kɔn ɛ kɛ run da̱ŋ rɛw Kuoth Nhial. Gua di li̱n ɛ rɛ liɛc, li̱n ɛ rɛ luäk. Dee to̱ran guiɛ jɛ dɔ̱ŋ bɛ luäŋ. Ɛn jueydan dee kɔn dɔ̱ŋ bɛ lɛ luäŋ. Gua di dɔ̱ŋ bɛ lɛ luäŋ gurɛ. Ɛn ta̱a̱ dɔ̱ŋ bɛ kɔn. Cɛ dee mɔ? Malä. Ji̱n gat riɛkä gɔaa? Ɛn gat riɛkä. Ɛŋu tuɔɔk kä ji̱? Ama tuɔɔk kä ŋuan. Tuɔɔk kä ŋuan. Cɔal i̱di? Cɔal i̱ Tum. Wa. Okay. Ma tim go̱r biɛ luäk jɛ na ma. Diɛ ji̱n tuɔɔk kä ŋuan kä ji̱. Tim na ma na tuɔɔk tuɔɔk. Ti di wä ti tim la ti. Tim go̱r dee ŋa̱c bi di wä kuda. Di ku lɔ ŋa̱c ɛŋu lat kɛ ŋa̱c ɛmɔ. Yɔ di ku lɔ jɛ. Ha? Di tuɔɔk kä ŋuan i̱ ji̱ ma. Ja̱ŋ la yɔ ko̱ŋ rɔɔdɛ, ko̱ŋ rɔɔdɛ. Ruac lat kɛn bi ku lɔ. Dɔ̱ŋ rual yɛn yɛn bäny. Kä bi̱i̱ni mɛ kui̱ci thok. Ba dee wec. Kä nɛn kɛ duɔ̱r warɛ. Kɛn i̱ diɛɛl ɛ lo̱k mi ŋäc i̱ thok. Ee, mi nhialɛ. Thoma thom ni fan. Ma ŋu ci wä jek kä jɛ ma nyam ma. Ci kulɛ thiec jɛ ni beni kɛ. Ŋu bi lɛl. Bikɛ duel wal. Cɛ kuacɛ nɔ. Cɛ kuacɛ. Nta bä kulɛ thiec guɔrɛ ci rɛ ŋu pay wen nta. Bä kulɛ ma ci lɔ tɛk ni jɛ ma duel di ma.